Bon, une petite vidéo. Potsika ndraiky ato fo le base tuléar igny, base tuléar fa misy maro bôka mivolagna anao magnano vidéo tsisy dikany io, misy dikany fôtony maro olo mandefa message volaniko aminareo zay, maro olo mandefa message mampandefa hafitra mety tokony volagninay. Nareo zay mampandefa hafitra izy tokony raha volagninay. Exemple, bon, araiky ty za fa tsy mijery volaniko journal Le Monde nandefa tsy haiko resaka Maïza, je m'en fous de son histoire. Direct volaniko aminareo, za tsy mijery feky histoire anazy, mbola reo solidaire agny, iny tsisy problème. Voilà. Maro amizay mivolagna, atsika koa fa mitaky état fédéral, volagndreo, mampiady olo, mavita adi-poko. Déjà, je remercie Ulubetika, le colonel Fanapera. Papany Fred Darman akagny, izy niteny resaka base tuléar. Niteny izy resaka base tuléar, hitanareo tsara. Hainareo mentalité ny maramila taloha, mentalité ny maramila zio, zava le colonel Fanapera igny. Tu vois, ça c'est un vrai bonhomme. Olobe izy, nasaky nitrangana izy, nivolagna izy. Tu vois, il a fa misy taogno izy fa tsy navozo izy niteny. Eto koa za miremercie koa sy teny, nasaky nivolagna koa sy teny, nasaky nivolagna sy teny. Io za miremercie sy teny, mais hitany masotsika amizay fa zay volako amy sy teny, zahava olo eranao, zahava olo miaraka miasa aminao. Tsy jireny Ravalomanina base tuléar zegny. Hitanareo fa boka Antananarivo soit député, soit ministre, nasaky nivolagna resaka base tuléar. Pourtant, maro olo manampahaizagna ao, maro olo manampahaizagna. Hitanareo fa ministre nasaky nivolagna. Hitanareo fa député nasaky nivolagna. Hitanareo fa maire nasaky nivolagna. Tsisy araiky nasaky nivolagna. Zay nivolaniko aminareo, nde tianareo, nde ino raha volagninareo naka fa za mampiady. Non, volaniko. La preuve izy io. Sy teny marionnette ny Ravalomanina. Azonareo? Sy teny marionnette Ravalomanina. Or que izy koa nitsangana niaraka amin'ny bandinazy, exemple afakanjo Christian jiaby io, tu vois, matanjaka atsika. Le problème zegny atsika côtier depuis le début c'est comme ça. Ireo miservir atsika, ataondreo marionnette. Izy io la preuve. Tsisy araiky nitsangana. Masiteny Maïza ndraiky, olo jiaby mitsangana. Azonareo zegny? Zay volaniko, izy koa nisy état fédéral, io tsy avoatsika raha voa io zio. Nazavainy sy teny koa resaka karakory tokony magnano signature la commune. Azonareo onogna amizay? Isanandro za teto nivolagna volaniko. Raha voa nosibe possible voatsika agny. Zegny antony nigadrendreo monsieur le maire Jean-Luc Javoljara io. Fa haindreo fa resaka commune tsy maintsy misy signaturany Jean-Luc Javoljara. Zegny izy nizavandreo dossier Jean-Luc Javoljara. Hitanareo maso amizay zio boka. Anareo koa mila preuve, preuve tsisy resaka borna fontaine zegny. Izy io preuve tu vois? Izy io preuve. Après, misy olo nandefa hafitra aminaka, resaka bateau mandeha Comore Mahajanga. Azonareo zegny, ny fitany gasy Comore. Nazondreo le volamena, tsy nalefandreo le sambo miasa igny. Azova amizay nidiran'ny problème. Tsiro agny le vahoaka tompony entagna magnano commerce entre Comore et Mahajanga. Azonareo zegny? Ireo tsara mijery. Reo tsy mijery, anareo madiniky miasa, io tsy jirendreo ne maty asanareo. Karaha base tuléar volaniko aminareo zay. Ireo tsy mijery. Reo fa nazo vola volaniko aminareo zay, resaka vola le raha. Le resaka vola fo le raha. Fa nazo vola reo, fa nagnefa le tompiny projet le base tuléar.
fa nangefa le zio amizay karakory tsy maintsy alefa fo, tsy maintsy alefa fo le projet. Donc basse mon frère, za fa mivolagna aminareo, œil pour œil, dent pour dent zio, tu vois. Za ty mivolagna aminareo kaza mamakimaky raha, kaza mamaky, kaza mamopopok'olo, kaza magnano. Maintenant les gars, c'est fini ça, c'est fini. Izy koa ro mamopoka anareo, mamaly koa anareo, ya mamaly koa anareo. Za fa tamina manifestation tagny, misy zaza madiniky, misy olo bevoka, misy viavy tao, tsisy andeha hiady ro, ireo ndraiky nagnaboaka bombe lacrymogène ndreo. Nagnino tsy nambelandreo olo nandeha manifestation normale, ya dikan'zegny ireo fa tsy agnekeky, ireo fa iforce olo direct, ireo fa force olo, ya. Tegna merci colonel Fanapera, franchement nitrangana anao, mila tadiavo koa zegny anao si be ao. Nagnino olo be anao si be tsy mihetsiky. La banane re, hitanareo nihetsiky la banane, le maire bio hitanareo nihetsiky, ah tsisy araiky masaky mihetsiky. Iry bora réglage hitanareo nihetsiky ro, izy Jocelyne Maxime hitanareo nihetsiky, ah tsisy masaky mihetsiky volaniko zegny. Nagnino ro Antananarivo, izy koa misy raha mandalo Antananarivo, nagnino mitrangana ro jiaby, nagnino mitrangana ro, nagnino amitsika amizay, zegny amizay volaniko. Tanao le problème volaniko zegny, la plupart an'olo tsy te état fédéral io volaniko aminareo, la plupart maromaro koa na coaché tsy te zio e, fotiny misy affaire maloto ataondreo. La plupart misy mikaiky za boka Antananarivo, ireo fa tagnatin'ny pouvoir volaniko aminareo zegny, niaro mivona tsy mety état fédéral, ino ny mety, fa nese hetsika volaniko zegny, état central izy io mampiady izy, fotiny anareo magnavakavaka, décentralisation fictif fo ataonareo, izy koa fa tsy mety ro zegny, allo apetraha état fédéral, izy koa tsy mety état fédéral, za voalohany mitrangana mivolagna koa non ampodiana état central fa état fédéral tsy mandeha, fa tsy zay ndraiky nareo raha fahita tsy manjary, mbola tohiziny koa raha fa tsy manjary, mbola tohizinareo raha tsy manjary. Depuis fa firy taogno fa ela re mandrentsika iloko ty tataonareo adala, iloko be sa ataonareo adala, izy io baka, atsika samba atsika ao fo fampamitika atsika, zay ny problème, atsika samba atsika ao. Bon tsy mety partagena izy ty, je comprends pas moi, mais ça tsy ataoko en public ma zo, zegny c'est normal atsika ambanimbany audience tsika tatoa ty, mbola zahako ndraiky izy ty, mbola zahoako, attends franchement bizarre, c'est ça. Non, bon, bizarre azafady, après za miregle izy fa so arivariva zay volaniko. Ataoko merci si teny, même des fois za micritique anao parce que j'ai mal au cœur des fois, za micritique anao fotiny anao tokony tegna ray aman-dreninay, anao tokony ampanjosy zay, tu vois, anao tokony hiady miaraka aminay. Hitanareo tsy maro ro baka Antananarivo andeha hiady miaraka amitsika, au contraire atsika ataondreo marionnette, volagno mila izy koa ro misy raha tadiavindreo, ro misy fesifesy amitsika ato, nagnino ro niany tsy nitrangana, fa affaire anome za tsy manjary tianao, moi je m'en fous moi, elle n'a qu'à donner son cul ailleurs, comme j'ai dit, mazara viol, non c'est viol, za tsy mijery zegny, za tsy raha nagnirika izy giaka toka miaraka aminaka, non ça c'est son problème, il faut assumer ton truc, je m'en fous complètement. Raha tsy tiako volaniko zegny, olo naparitika vidéo, za contre, tegna contre za, fa anao niany volagna viol, non je m'en fous de ça, za tsy mijery, fa ninaka fo tiako re mandreny jiaby mangala exemple, ka surtout atsika anao si be ao, atsika Diogo volaniko aminareo, fa ela zany volagna zegny, niany izy avoanareo, amare vo olafa koa, niany izy avo Toliara volaniko zegny, amare ro mipody anao si be, afaka mare ro mipody a Diego, eo amizay ambilo be ao baka volamena, fa zay olo niasa volamena taloha be igny, azahoandreo vola igny ro fa voasambotro ro jiaby igny, fa voasambotro, fa tsisy olo masaky miasa volamena eko, fotiny
tompony Mamravatomanga azy io. Mamravatomanga, actionnaire amin'ny base Toliara. Zegny tsy maintsy atao le base Toliara. Or ke fahita maro manam-pahaizana ao Antananarivo ao, maro professeur ao, tokony volagna tsy mety, tsisy araiky mitsangana volaniko aminareo zay. Tsisy araiky itinao igny fananginy. Or ke izy taloha, izy mbola contre, izy nivolagna raha zay. Tu vois? Izy mivolagna misy cancer ao, misy raha jiaby igny ao, extermination. Ny anty regninareo nivolagna izy. Fini, basy. Fotiny fa nahazo vola. Fa nahazo vola izy volaniko zay. Donc, tsy lava vidéo tsika zay volaniko. Tsy taranao mon frère, nataoko merci, comme on dit, le chien ne font pas de chat. Colonel Fanapera, ni volagna izy, hitantsika fa, ça c'est un vrai militaire. Io araiky tsy misolelaka, karaha sasany, ni volagna atao igny, tsy hainao boka izy, tu vois, magnasary volagna, mampidika asa ato, or ke olo jiafa ni volagna tsy mety, la base Toliara tsy tsara. Tegna merci, volaniko teo, ami le papa, le colonel Fanapera, comme ça, je dis, zanakanazy, volaniko zegny, frère d'armes anaka, ary zay miaraka miady. Merci, tegna zegny faly tegna faly za nahita vidéo nazy, volaniko misy olobe fo, mbola misy olobe volaniko zegny eto à Madagascar. Zegny tsakarentsika olobe jiaby aby igny. Mila tsakarentsika olobe jiaby aby igny. Zegny volaniko Tananarivo tsy agnampatsika volaniko zegny. Ampodiko ndray. Tananarivo tsy agnampatsika. Zegny volaniko ni remercieko sy teny fa sy teny. Attention no tsao diso lalagna volaniko, diso lalagna. Tokony nagnino tsy nivolagna azy io Marc Ravalomanina resaka base Toliara. Nagnino izy tsy nivolagna? Or ke olo miaraka mandeha miaraka aminao izy. Tsao anao ataonjo marionnette. Fa zegny ka mazatsaro. Ataonjo marionnette anao. Donc, viens avec nous. Viens avec nous. Tu sais avec qui il faut y aller. Zene volaniko, nous, zay tsy andeha angala anao tokony mangala zay. Fotiny, anareo volagna, vidéonay tsy dikany. Misy dikany le vidéonay volaniko aminareo. Tegna misy dikany. Tegna misy dikany. Za mivolagna aminareo zegny, firy olo mandefa afatra. Fotiny tsy masaky agny. Resaka exemple teo, message araiky teo, nivolagna, zay fa tsy masaky mivolagna eky resaka délestage eto a Diego. Tsy masaky mivolagna. Depuis premier ministre navy, délestage, izy navy teo, tsisy délestage, izy nandeha igny, nisy délestage. Dikan'zegny, anareo ankadalendreo volaniko zegny. Anareo ankadalendreo. Après zay nampodiko, nagnino état fédéral volaniko zegny, nazavainy cité-ny izy, commune misigny. Azonareo, commune mila misigny. Zegny amizay, nigadjendreo, monsieur le maire Jean-Luc Diavoljara. Fotiny, endreo fa izy tsy agneky resaka andafy tanindrazana. Tsy agneky izy. Donc, dossier ni foroforognondreo igny, fini. Fa hitany maso zio, anareo boka mila preuve taloha, mila porofo, maire, izy io preuve io. Tu vois? Zegny volaniko, nagnino Toliara masaky? Eragna Madagascar zio, atsika jiaby toko Toliara zio. Erany Madagascar. Tsisy araiky Tananarivo zegny, tsisy araiky Diego zegny, atsika jiaby zio tokony mihetsiky magnampy Toliara. Mivolagna fa zay tsy agneky. Toliara koa tsy agneky, zay tsy agneky. Fôty raha ataonareo amin'ny Toliara io, andeha ataonareo aminay izy amaray. Olobe, volaniko aminareo zay fa tsisy olobe ao, à part le colonel Fanapera. Izy nitsangana izy volaniko zay. Miaraka citeny zegny za nagnano merci citeny. Des fois za micritique citeny, zapaka karaha io volaniko zay. Izy koa raha fa marigny naka, tsy maintsy marigny fo aminaka. Izy koa magnano tsara, ataoko magnano tsara, ataoko merci. Azonareo zegny. Nomoaly, olo aroe maventy, niteny. Après frère anaka Percy hitanareo vidéo agny, tegna tsara le vidéo volaniko zegny. Hitan'olo maromaro le vidéo, nagnaraka le sasany, c'est normal. Zegny raha tadiavinay. Nareo mivolagna fa tsisy dikany vidéo nareo anao watawata igny. Non, la preuve, misy olo magnaraka zay fo. Ary vidéonay amin'olo tia changement. Tsy amin'olo fa vita. Io fa tsy andeha eky, io fa tsy androso edy. Za tsy mikroara zay volaniko. Za tsy mikroara zay. Eko zo androso fo io.
Madagasikara tsy maintsy mandroso fo volaniko zay, tu vois, fa tsy amin'ny anjo radio ely edy e, tsy amin'ny Mambravatomanga edy e, voilà. Tout mon frère, tout en marche d'une seule force, tu vois. Izy koa force io mitambatra, io tsy voa adoson'olo volaniko zay, io tsy voa adoson'olo. Izy igny somatsika tanao en armée, araiky samborigny mitana karaha ty, c'est comme ça qu'il faut faire. Karaha io ataony magnano raha, hein. Donc, continuons à lutter. Anareo no sy be, eko zay fa tsisy ray aman-dreny agny, anao sy be. A Diego zay fa tsisy ray aman-dreny ao. Fa tsisy ray aman-dreny zay a Diego. Ambanja zay fa tsisy, Ambilobe zay fa tsisy. Misy olo lelaka fo, misy olo lelaka fo. Ya? Prenez l'exemple. Hitatsika fa karakory force maramila zegny. Ya? Naboaka ny colonel fa napera fa izy mbola eo. Ya? Fa misy tongo izy, mbola nitsangana fo izy. Donc, izy tsy tia andafy tanindrazagna igny. Ya? Zay volaniko, mbola misy olo atokisana. Ah, mbola misy olo atokisana. Voilà, donc, réveillez tout le monde volaniko zegny, olo jiaby zio mila mitsangana. Olo jiaby mila mitsangana. Tu vois? Tsy ne, nintsika jiaby. Io nitsika jiaby volaniko zegny. Atsika jiaby zio tokony Toliara. Amare, koa, atsika nisy ray aman-dreny Tanosibe, izy ni éliminendreo. Ah, éliminena donc basika atsika tsy hagnano. Nini Dunia, nini éliminendreo. Niana atsika tokony mihetsika atsika jiaby. Voilà, tsy ataoko lava loatra fa vive l'état fédéral volaniko aminareo zay, tokony atoato agnaboagna site zay, agnabiagna raha. Donc misy vaovao nalefan'ny frère anaka Percy agny, resaka infographiste, tsao misy ato agnovagnova raha hely fo, tsao misy zay mila, tu vois. Agnabiagna site atsika resaka état fédéral. Ah, ambiagna compte atsika resaka état fédéral. Io tsika mahita fa on est majoritaire. Atsika fa majoritaire volaniko zay, jusqu'à olo boka Antananarivo miaraka amitsika. Zay volaniko, za tsy magnavakavaka contrairement amreo. Tu vois? Za tsy magnavakavaka. Ireo magnavakavaka. Zavanareo, exemple, hôtel de finance à Diego Charez. Azov agnato. La plupart du temps Azov. Tu vois? Zay ne volagny frère naka, Azov andeha hiasa ao. Ireo baka Antananarivo andeha hiasa ao. La plupart du temps, anareo mahita assurance jiaby, anareo mahita banque jiaby, anareo misy poste clé jiaby, boka ia. Tu vois? Atsika tonjo marionnette. Bonjour tout le monde. Atsika tonjo marionnette. Fa atsika tsy agneky eky. Atsika tsy agneky. Cette fois-ci, atsika ngataka indépendance tsika, c'est-à-dire état fédéral. Ary io tsy mampiady. Zay mivolagna tamin'ny fitondragna ta. Zavanareo le ministre jiaby taloha. Cotier. Azo masaky mivolagna zao. Iry mafaly premier ministre iny. Regninareo ireo tataty fa nefa njo. Fa nefa asanjo. Ro fa tsy masaky mivolagna fa nihina. Fa voky. Ha? Atsika madiniky zay place tsika mbola eo fo. Atsika mbola miady fo. Ireo tsy mijery atsika volaniko zay. On est là volaniko zay. Pion njo. Pion. Zegny ataondreo volaniko amin'ny cité. Zato io niposanao. Zato io niposanao. Fa lalagnanao tsy mety aminaka. Lalagnanao tsy mety aminaka. Fotony club 48 aby io mikommandanao. Club 40 nde tianao nde tsy tianao fa raha marigny volaniko zegny. Club 48 mikommandanao. Exemple anao mangala fotony anao fa tsy matoky olo coaché. Normal. Ça c'est normal. Voilà. Fotony mamitoka loatra amitsika ao. Mamitoka loatra amitsika ao. Anao mangala exemple chef de cabinet non, chef de truc non, olo baka Antananarivo alainao. Tu vois? Fotony anao tsy matoky. Karaha zegny koa ndeha ataondreo. Olo baka Antananarivo andeha hiasa base Toliara io. Voilà. Exemplement. On a des belles femmes. Ils sont pas hôtesses de l'air. Azov hôtesse de l'air. Anao mangala avion Azov. Tu vois? Exemple zay volaniko. Bourse. Ne serait-ce qu'une bourse pour avoir des belles études. Tu vois? Aïe mandeha. Tu vois? Exemple, ity véridique. Gendarme ni volagna raha ty taminaka. Tsy volaniko agnarana anazy. Tamin'ny académie volagniny. Tamin'ny académie, général la bombe volagniny, normalement tsy major de promotion. Fa place ty réservé amin'olo baka Antananarivo. Véridique, je peux jurer sur la tête de mes enfants. Tu vois? Raha zay véridique. Azovy volagna force mihitsy niaraka promotion anazy. Azonareo amizay?
Fotony anareo mikapokapoka, anareo mavanivany mampiady olo, non. La preuve elle est là. Hitany masonareo zio. Ravalomanina tsy resaka base toliara, tsy nivolagna foe. Tsy nivolagna, tsisy araiky mivolagna. Ndekarana aby tsy mivolagna. Tsisy mivolagna, tsisy ministre, tsisy député mivolagna resaka base toliara. Siteny zegny zany remercie siteny fa izy diso lalagna. Diso lalagna siteny vlango. Diso lalagna. Izy koa mbola mipetaka amy Ravalomanina vlango, pion Ravalomanina izy. Tu vois? Igny pionnage anao mandeha anaty. La plupart vlango amizay azo namitka Kotity. Io Kotie. Azo namitka Kobesy. Kotie. Ya? Zay problème tsika. Mais cette fois-ci, anareo mivolagna ha avy ety anareo hiady miaraka aminay. Zay tsy hagnano erreur nataony Kobesy nataony Kotity. Azonareo? Fôty rotagny niady marigny, tu vois? La preuve, tu vois? Ny fitagna rô. Ambilafo zay miady eto. Karaha nataony volaniko aminareo Général de Gaulle, izy nagnirika olo, izy mbola tany Angleterre, izy magnirika vahoaka aleo mihetsiky. Aleo mihetsiky. Nihetsiky vahoaka jiaby. La plupart. Alors ça existe. Un gouvernement exilé. Tu vois? Ça existe ça. Zay volaniko aminareo, eraran'olo be tsika igny, eraran'olo be nay igny, nivadiky leçonnay izy io. Leçonnay. Ary za mivolagna aminareo zegny, impiry, firy presque combien d'appels za mahazo boka Antananarivo, marigny raha volagninao, marigny raha volagninao. Izy koa niapetsaka état fédéral, volagnin'olo tiagna bien entreprise, merina Antananarivo ao. Izy koa napetsaka état fédéral volagny, zay mbo mirespira hely volagnin'indreo. Tu vois? Exemple, général la bombe anareo nivolagna hady embouteillage volagnin'indreo, moins embouteillage eto Antananarivo. Tout le monde est gagnant volagnin'indreo. Fa le problème, olo tsy tia état fédéral aby io, olo tia tegna volagnin'indreo. Tu vois? La plupart des tanà volaniko aminareo zegny. Zegny volaniko, namako maromaro olo boka Antananarivo ato. Zegny volaniko, za koa mivolagna, le club 48 voalohany viseko, après les panneaux politiques, deuxième. Tu vois? Ireo tegna mamidika le vahoaka. Voilà, zegny, je pense que je suis passé un peu partout là, hein. Za nataoko resaka délestage à Diego, le resaka fitika nataony fitondragna tamy Comore volaniko zegny, mitomagny olo jiaby tompony entagna ao, sambo tsy mahazo mandeha tsy mahazo magnano Comore majanga eky zio. Niarreteny gouvernement malagasy. Da mitomagny olo jiaby. Tanao zegny, reo tsy mijery. Karaha hôtely Coco Beach. Tu vois? Reo tsy mijery fa misy olo miasa ao. Maro la famille-n'olo miasa ao, reo tsy mijery volaniko aminareo zegny. Reo tegna tsy mijery, reo tsy tia lala foe. Vola midika agnaty posindreo fa zavandreo le vahoaka maty tsy jirendreo. Vahoaka maty tsy jirendreo. Nagnino tsy amboarigny raffinerie? Raha zegny nisy tamitsika teo. Vita problème de délestage. Nagnino tsy amboarigny? Ça c'est des choses importantes. Ça c'est des choses. Zegny volaniko, atsika sambatsika, tsisa France, tsisa États-Unis, andeha ampatsika, atsika fo ao. Atsika sambatsika ao fatreny. Tu vois? Atsika koa tsy uni, tsisy olo andeha agnampatsika. De toute façon, za tsy mila olo andeha agnampatsika. Fôtony la France adio, exemple andeha agnampatsika, misy contrat fo ataondreo. La Russie andeha agnampatsika, misy contrat fo agnato. Ah, dika zegny, atsika tsy mahazo milefa le tsosa. Donc, on continue, atsika sambatsika fo, zegny volaniko. À un moment donné, anareo koa tsy agnampy zay, allo, mialatrenika anareo, ambila zay, samy zay anasa lamba malotonay ato. Ambila zay mivadiky Rwanda volaniko zay. Ambila zay mivadiky Rwanda. Au moins, hitatsika fa, ok, basika amizay, milamigna amizay tanàna. Des fois, il faut tout détruire pour mieux reconstruire. Des fois, il faut tout détruire. Faut-il fitondragna tizio fa tsisy raha pare volaniko aminareo. Fa tsisy raha pare. Reo samby reo miady, atsika ampidivindreo. Ah. Voilà. Parce que il va te répondre Percy, c'est normal. Avantage indreo volaniko zegny. Avantage nindreo. Avantage nindreo nintsika mila mieto fo. Zava exemple Jocelyne Maxime. Jocelyne Maxime volaniko zegny. Politiquement, za tsy d'accord aminazy fa izy nampatanjaka TGV ta Diego Suarez to. Jocelyne Maxime nampatanjaka TGV ta Diego Suarez. Nianty Jocelyne Maxime ty panlidiany ndraiky premier ministre. Hitanareo igny? Hitanareo fomba ratsy volaniko. Atsika juste là
Le club 48, c'est comme les francs-maçons chez nous. C'est là où tous les élites, Miss Karani, Miss, bien sûr, les meilleurs dominateurs, hein, Miss Vaza, c'est eux qui commandent. Ils vont commander à diable. Ils se tapent sur Internet, normalement, c'est quoi le club 48? Ils vont bien t'expliquer. Aznaro, c'est toujours les royalistes avant.